Msikana uyuyu moyo wake wakulanda agalu, kudyetsedwa ndi agalu, kutetezeka ndi agalu, ndipo amakuwa ndi kuyenda ngati agalu. Zingakhale bwanji munthu kukula ndi agalu? Msikana uyu ndi ndani? Ndi chifukwa chani wakulanda agalu? Moyo wake pano ukumuyendera bwanji? Ine ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Dzina lake ndi Oksana Malaya, anabadwira ku Ukraine. Nkhani iyi ndiyomvetsa chisoni kwambiri, ndipo ndikufuna makolo nonse mukuonera video iyi mutengepo phunziro kwambiri. Anabadwa zabwinobwino monga muja momwe anathu abadwira, koma poti mwana sasankha khomo lobadwira, anabadwira kuchokera mu banja momwe munali ma complications osiyanasiyana. Mayi chidakwa, bambo chidakwa. Ana amabereka nthawi ndi nthawi kamba kakuledzerako, koma samasamala anawo olo pang'ono. Samawerenganso zotali ndi ana, zomwe zimapangisanso ti anati kusasamalana popeza tonse tinali achichepere. Zinayamba zonse Oksana ali ndi zaka zitatu. Tsiku limeneli kunacha zabwinobwino ndipo kumazizira kwambiri monga mukudziwira maiko anzathuwa amazizira. Ndipo anali madzulo pomwe zidakwazi zinali zitaledzereratu ndi kusiya Oksana panja, iwo ndikutseka nyumba ndi kukagona. Ndipo mwanayu pofuna kutenthedwa anakalowa mu nyumba ya agalu. Agalu anasamala mwanayu pomupasa chikondi chomwe mwanayu amachisowa kuchokera kwa makolo ake. Masiku anadusa zidakwazo osaganiza zosaka mwana, ndipo osazindikiranso zoti mwana wawo wasowa. Oksana agalu akakuwa naye nkumasanzira kumakuwa ngati galu. Galu akamayenda ndi miyendo inayi nayenso nkumachita chimozimozi. Ukutu kunali kuseri kwa mpanda wawo komwe iwo samadusadusako, ndipo patadusa kanthawi makolowa anasamuka nyumbayi ndikuyipanga abandon kungoyisiya, si makhalidwe ndi wina aliyense. Apatu Oksana anali atapeza makolo achi agaluwa omwe amamusamala maka mu nkhani ya madyedwe. Sankasamba amangozinyambita pathupi muja agalu achitira. Amadya zokudya zomwe agalu amadya, amamwa madzi omwe agalu amamwa. Oksana pakutha pa nthawi anayamba kuziona ngati iye anali ofanana ndi agaluwo, amakuwa ngati galu, kudya zomwe agalu amadya. Sankalankhula ndipo amalandira chikondi chomwe amachisowa kwa mayi akechi ndi agalu ndithu. Zakatu zinadusa makolo ndi kuyiwala zoti anali ndi Oksana, ndipo Oksana anakhala akusungidwa ndi agaluwa kwa zaka 6. Kuti zonse zifike poyera anali aneba. Anthu watu amakhala ku mafamu komwe manyumba amakhala otalikiranapo. Aneba anaona kagulu ka agalu kakusewera. Moyang'anitsisa anaona kuti pali galu ooneka ngati munthu. Poyang'anitsisa anaonadi zoti anali munthu. Come here, anatero aneba pomuyitana nsikanayo, koma iye anapitilizabe kusewera. Neba anali ndi mantha ndipo anayitana apolisi ndi amabungwe kamba kuti amaona zodabwitsa zambiri mwa mwanayo. Apatu nkuti Oksana ali ndi zaka 9. Apolisi anafika kumulankhula mwana samamva kanthu popeza sankalankhula kupatula chilankhulo cha chagalucho, komanso amadziwa kungoti yes and no basi. Anamutengera kosamalira ana osowa makolo ndi kuyamba kumuphunzitsa kulankhula, kudya zoyenera kudya, kukonda, kulemba ndi zina zambiri. Komabe akakaugaluka kama kakamirabe mwa iye ndi kumaoneka ngati mutu wake sukumagwira. Anasakidwa komwe kunali makolo a Oksana ndipo atapezeka onse anamangidwa. Oksana anapangidwa adopt ndi family ina yomwe imakalera mwanayo mwachikondi ndi mwa umunthu. Nkhani inachitika pakanthawi ndipo pano Oksana ali ndi zaka 41. Onera nzanga, chomwe ndikukupasilirani nkhani yakalekale chonchi ndichokuti makolo ena angati awawa aliponso masiku ano.
amangodziwa kubereka, koma kutenga udindo kumawavuta. Kodi ndiye choberekera nkukhala chani? Mwana amafunikira chisamaliro ndi chikondi chapaderadera. Mwana amakhala ophinjika m'maganizo ngati musakumukonda, ndipo amatha kuona ngati moyo wake ndi opanda pake. Mwana akangobadwa amakhala student ofuna kuphunzira kalikonse ka moyo uno. Mukakhala oyipa ndiye kuti mwananso aphunzira kuyipako. Mukakhala aumbombo ndiye kuti mwananso akhala otero. Chonde makolo, palibe yemwe amatikakamiza kubereka. Pa chifukwa ichi sibwino kupereka mopanda chikonzero choyenera ngati makolo. Tisazunze mizimu yosalakwa powapangitsana kumapeza mtendere kwa anthu ena kapena kudziweto. Opani mwini kupereka moyo. Osayiwala mukafuna kutumiza ndrama kuchokera ku John kupita ku Malawi kapena maiko ozungulira, Isa Money Transfer ali ndi njira zodalirika pokutumizirani ndalama. Iwowa amatumiza kudzera mpamba, Airtel Money, mabanki ndi njira zosiyanasiyana pa rate ya zii. Ayimbireni kapena kuwalankhula pa manambazi mukuwaonawa. Omwe mwili ku Malawi ayimbireni pa nambala ya Chimalawi yomwe ndayikapa, ndipo akuuzeni okha za reti yomwe iwo akumasinthira ndalama. Kumapeto kwake musayiwale kupanga share nkhani yawo sana malaya.